Bonswar tou bann Morisien, bonswar tou bann Rodrige, bonswar tou bann kamarad d'Agalega, bonswar bann madam, bann mer de fami, bann zanfan ek bann zenn. Azordi, mo pou koz avek zot kelke soz de tre inportan. Ou vot, ki li signifie e kifer ou'nn vote. Kan ou al vote, ou lakrwa, li pa enn sinp lakrwa ki li al mete. Ki vedir, ou'nn swazir enn parti politik, ou'nn swazir enn alians an fonksion enn program ki li vinn prezant ou, kot ou'nn satisfe, e apartir de la, ou'nn al donn li enn vot de konfians. Me sa vot de konfians la, li demann enn angazman. Ki vedir ant ou ek le gouvernman aktiel, ena enn kontra ki finn fer le zour des élections. E sa kontra la, se enn kontra d'angazman ki le gouvernman inn bizin pran kan ou, ou'nn donn li sa konfians la, ou'nn met ou lakrwa lor biltin. Mintnan, ki le gouvernman ti vinn promet ou konsernan pansion? Konsernan pansion, kan si ou al lor manifest de lalians, li ti vinn dir ou, li pou tir tax lor pansion. E ou, ou'nn al vot li, ou'nn al met ou lakrwa, parski li pou tir tax lor ou pansion. Me a okenn moman, li ti vinn dir ou ki li pou bouz ou pansion a 65 an. Ena mem minis ti vinn dir ou, li pe pran langazman ki apartir 24 desam, ou pou gagn doub kado Nwel, bann personn ki gagn enn pansion d'invalid ou enn pansion vev, li pou gagn doub pansion avek so BRP, ki sa pa pou koupe. Sa se bann angazman ki le gouvernman aktiel inn fer de par sa kontra ki li'nn fer avek ou, kan ou'nn al met ou lakrwa. Enn kontra, li ena enn valer moral, enn kontra, li ena enn valer legal. Enn kontra pa neseserman ou signe, enn kontra ou fer li atraver enn lakrwa, ou kapav fer li atraver enn pwagne de min, ou fer li ant de personn, se enn kontra verbal, e enn kontra verbal, li tenir larout kan ena enn angazman de de kote dan lakour. Azordi ki'nn arive? Le gouvernman pe dir ou, li pe bouz pansion a 65 an. Me sa gouvernman la, li pena le manda moral, lezitim, ki li'nn fer avek ou pou li bouz sa pansion la a 65 an. Nou konstitision, lartik 1 de nou konstitision, li dir ou Moris est souverain, Moris est démocratique. Ki vedir, ou ena libre swa pou anvway bann dimoun dan parlman atraver enn eleksion pou reprezant ou. Me a se moman la, ou ti avoy sa bann dimoun la dan parlman pou reprezant ou, pou pous ou pansion a 65 an, ouswa pou tir tax lor ou pansion. Se sa ki ou ti swazir, pou tir tax lor ou pansion, me a okenn moman ou'nn avoy sa bann dimoun la dan parlman pou pous ou pansion a 65 an. Ki vedir, zot inn viol ou konfians. Mintnan, nou dir, Moris se enn pei souverin. Enn pei souverin, li dir ou pena enn tiers pei ou enn tiers institision kapav vinn inpoz kiksoz lor li. Li pran so prop desizion. Me la, nou pe tann dir ki Moody's pe vinn inpoze. Moody's pena drwa e pa kapav inpoz kiksoz lor Moris si nou prezant zot bann alternatif. Sa, se zis bann presion pe mete pou aksepte kiksoz. E nou dir ena alternatif konsernan pansion. Eski se Moody's ki finn dir ou bizin pous pansion a 65 an, ou se gouvernman ki dir bizin amenn pansion a 65 an, kan zot met sif devan Moody's, e Moody's inn dir aster zot bizin respekte li? Seki gouvernman dir, Moody's gete e li gete ki zot pou aplike. Sa ki'nn arive, fode pa ki le gouvernman met pretex lor Moody's, ki Moody's inn inpoz zot. Non. Mo pa kone si ou'nn gagn lokazion ekout video Rajen Valayden, kot li vinn dir ou, desizion 65 an inn pran par Kugan Parapen ek so lekip e ot. E li'nn dir ou Moody's ti reprezante par enn konseye, inn mem sit le nom de enn sertenn Gilbert Annie. Donk, konpran ki mo pe dir ou, se enn zafer orkestre pou bann kapitalis. Mintnan, seki nou bizin konpran, nou konstitision dir Moris li souverin e Moris li demokratik. Me si mwa, mo pa'nn pran enn angazman avek le gouvernman, kan mo'nn vot li, pou li al tous, pou li amenn mo pansion a 65 an, le gouvernman bizin donn enn referandom, demann nou si nou dakor ou pa dakor ki nou avoy pansion a 65 an. E sa, li garanti par nou konstitision, lartik 1. Mauritius is sovereign and democratic. Kan zot ti vinn prezant nou zot manifest elektoral, zot pa ti dir nou ki pou tous pansion. Ki vedir inn vot zot lor enn lot baz. Me mintnan, pansion, li tous tou dimoun dan Moris e zot bizin fer enn referandom pou demande si wi, Morisien dakor ou Morisien pa dakor, avan zot pran ninport ki langazman. Lartik 1, mo repete ankor, li kouver e li garanti e li inportan osi ki bann ziz, li inportan ki bann mazistra konpran sa direksion la. Seki zot pe fer la, se pe tous direkteman lademokrasi e osi le souveraineté de Maurice, kouma nou dir, Mauritius is sovereign. Li koumadir enn zafer zot ti fini prepare pou kouyonn piblik. Se enn zafer ki zot inn prepare, se zot ki'nn dir Moody's ki pou bizin amenn pansion a 65 an. Moody's pa kapav inpoz li. Kouma mo dir osi, si Mauritius is sovereign, Moody's pa kapav inpoz nanye lor Moris si li donn bann lezot alternatif. Moody's ki gete, get bann sif, li get seki ou propoze e li veye aski ou respekte li. E sa, li inportan ki Morisien konpran. Azordi, ou'nn gagn lokazion osi trouv enn indesans politik. Kifer mo dir enn indesans politik? Konpran bien ki pe pase. Le gouvernman pe koup ou pansion, pe avoy li a 65 an. Azordi mem, Ashok Subron inn dir, pansion invalid pou ale ziska 65 an. Savedir, si mo konpran bien, apartir 65 an, ou nepli pou invalid. Apre 65 an, ou pa pou gagn ou doub pansion. Ou doub pansion ki ti promet ou a laz de 60 an. Tousala inn bouze a 65 an la. Seki zot bizin konpran. Mintnan, bann ki ti pe gagn child allowance, 2500. Bann school allowance, 2000. Bann dimoun ki ti pe gagn top up pou ariv zot saler a 21 000. Tou bann dimoun ki ti pe gagn pregnancy allowance, konze maternite, tou seki vini deryer, pou et aboli ziska 2027. Ki vedir, mem si ou gagn ogmantasion la, li pou et absorbe, e 2027, ou pou retrouv ou avek mwins de 21 000 roupi. Konpran bien ki sa gouvernman pe fer de enn kote. Enn kote pe koup ou pansion, enn kote pe tir tou bann allowance, me de lot kote, saler bann konseye pe monte. Saler konseye inn sorti 60 000, inn vinn 100 000. Finn swiv enn tigit? Mo'nn gete, mo'nn regard, mo'nn obzerve. Me akoz sa, mo, ena enn indesans. Transpor, bagnol pe sanze. Patrick Assirvaden fek al fer enn mision lor Turquie, li mem li dir, non, si mo pa tronpe, dan parlman, apre se 600, otour de 600 000 roupi. Konpran ki mo pe dir ou la? Ki vedir, sa gouvernman la pe tir zi, mem ou zi inn fini pe kontign perse pou met dan pos kapitalis, pou al ranpli kof. Dimoun pa konpran sa mo kof la, pa ranpli kofor e pa ranpli valiz. Apre manifestasion, Bruno, la, ki pou arive la? Parski ou get inpe lor zafer konseye, tousala, laper pe monte par isi, par la. Li inportan ki dimoun, akoz sa ki mo pe dir dimoun la. Dimoun bizin konpran, pe koup tou seki zot ti pe gagne. Seki zot pena la osi, zot perdi deza seki zot pena la osi. Ziska 2027. E sa, zame ti dan sa kontra ki ou ti fer avek le gouvernman le zour de zeleksion. Ou bizin konpran sa bien ki pe arive. Sa gouvernman la, inn abiz de ou konfians. Linn abiz de ou santiman e sirtou, linn abiz de ou bonn fwa. Delibereman, sasan ki lekonomi petet pa ti bon, me inn promet ou tou zis pou gagn eleksion. Lamars a swiv, li tre sinp. Nou bizin bann sindika, nou bizin bann kamarad, bann sekter. Nou pou koumans pou definir enn zour, kot enn lindi, dimoun pa pou al travay. Nou pou ena reynion avek bann sindika disi vandredi, parski aparaman ena kamarad, seki nou konpran, enn bann kamarad sindikalis pa Moris aktielman, zot pe tann li vini pou nou zwenn. Donk, Morisien bizin konpran zordi, si nou pa solider, si nou tou pa mars ansam, la ou bizin bliye parti politik, ou bizin bliye ou kous sosial, parski kot ou ete, ki ou ti vot Travayis, ki ou ti vot REA, ki ou ti vot MD, ki ou ti vot MMM, ou ena dan koudvan. Seki piblik pe dir lor rezo sosio, pe dir ki prosenn latak Bruno, mo lir de trwa mesaz vitfe. Ena enn ki pe dir la, Bruno, apre lamars, ou finn tande ki li pa pou fer nanye, me ki nou pou fer? Ki solision? Misie enn lot dir, misie Rach dir koumsa, Bruno Lorette, li mari serye, ou finn fer enn lamars, me la, ki pou fer? Seki pou fer, akoz sa mem, mo dir zot, nou fini kal enn rankont avek bann sindika, kot nou pou koumans al lor bann zour kot dimoun pa pou al travay, kot nou kapav debous lor bann lagrev, kot nou bann manifestasion pou aksantie, e osi kot bann aksion legal pou pran. Mo'nn fini dir ou osi kote legal, kot nou bizin ale parski se ou drwa. E le gouvernman bizin al ver enn referandom pou garanti seksion 1 de la Konstitision. Parski a okenn moman ti vot zot lor sa bann ground la. Donk, zot pou bizin vini dan enn fason demokratik, demande si nou dakor ou nou pa dakor, parski sa pa ti inkli dan zot manifes elektoral. Savedir ena enn ti lagrev zeneral an vi la? Li pa enn ti lagrev zeneral. Li pou enn koumansman bann lagrev ki pou debous lor bann lagrev zeneral dan plizier sekter. E sa, li inportan ki Morisien bizin konpran ke zot tou bizin solider. Nou pe koumanse par enn zour, enn lindi, e nou pou diversifie li dan bann diferan seksion. Kareman, nou koumans par le sekter de la konstriksion. Apre, nou pou etann li a bann lezot sekter, e sa, nou pe zwenn bann sindika pou nou gete kouma nou pou fer li an kolaborasion avek bann sindika. Nou, gouvernman pe dir pa pou backpedal, nou osi nou kapav dir ki nou pa pou backpedal. Nou, si bizin rant dan sa konfrontasion avek le gouvernman la, nou pou rant dan sa konfrontasion legal avek le gouvernman. Nou pou rant dan la konfrontasion manifestasion avek le gouvernman. Nou pou rant dan bann konfrontasion sindikal avek le gouvernman. Enn sel zafer, mo fer enn apel ankor a zot. Merkredi, mo pou dir zot osi ki pou bizin fer. Merkredi, se demin, nou donn 48 er le gouvernman. Mo fer enn apel o gouvernman, met enn referandom an plas e demann Morisien si li dakor ou li pa dakor. Si nou pena okenn repons dan le 48 er, zedi swar, mem ler, e mo pou dir ou ki nou pou deklanse e ki nou pou fer. Mo fer enn apel a tou Morisien. Pe inport kot ou ete dan Moris, mo fer enn apel a bann kamarad Rodrige, mo fer enn apel a bann kamarad Agaleen. Nou pou ena kiksoz ki nou pou bizin fer an komin biento e tre biento. E li inportan ki nou res solider, parski sa konba la, pe inport kot nou ete dan bann zil, li pou nou zanfan, li pou nou lafami, li pou nou bann gran dimoun. Nou bann gran dimoun inn trime. Azordi, nou pa kapav tret zot koumsa. Nou bann gran dimoun inn vers zot laswer ek zot disan pou sa pei la. Azordi, nou pa kapav tret zot koumsa, nou bizin ena remersiman pou zot. Ena larzan kapav trouve ayer pou met dan fon pansion. E mwa, mo dir, bizin ena le retret pur et simple de sa BRP a 65 an la e mintenir pansion a 60 an. E sa, se nou bi, e nou pou lager lor la, lor tou fron ki bizin, nou pou lager ar gouvernman lor la. E nou ena osi, kouma sa apel? Nou ena osi laklas sosial. Bruno, ena enn problem. Kot ena boukou dimoun fer demars lakaz NHDC, zisteman, mo dir, mo kapav koz enn ti bout ar ou, vi ki ou enn social worker osi. Kifer li koumsa? Darren, toulezour, mo gagn preske ant 5 a 10 apel azordi. Mo ena dimoun ki'nn telefonn mwa depi Pointe-aux-Piments, mo ena dimoun ki'nn telefonn mwa depi Lesperans Trebuchet, mo ena dimoun ki'nn telefonn mwa azordi mem depi Piton, mo ena dimoun ki'nn telefonn mwa depi Lalora, e mo ena dimoun ki'nn telefonn mwa depi Rivier Nwar. Ki problem ena? Zordi, ena enn problem, bann lakaz ki ti promet pou fer pankor kapav fer. Donk, imazinn ou kot nou pe ale la, ou pe tir dimoun la so led. Kouma li pou pey so lakaz? Kou lavi pou kontign ogmante, ou saler, kouma mo dir ou, sa top-up la pou diminie ziska 2027. Enn loto, sa kantite tax ki'nn mete la, enn malere pe koup tou ki ena, enn loto nef osi ou nepli kapav aste, mem si ou pe pran loan. E pou zot, rod loto nef, zoli berline, silvouple. Ena boukou zero la, ena boukou milion. Konpran bien ki pe arive. Sa gouvernman la, zordi mo'nn ariv mwa poz enn kestion. Kisannla ki pli pir ant gouvernman presedan ou sa gouvernman la? Sa kestion ki mo'nn ariv mwa poze zordi. E mo pe panse, ena boukou kouma ou pe poz sa kestion la. Me li pa enn rezon pou ki nou retir enn, nou remet lot ankor. Laplipar bann Morisien dir ki les deux sont le même, sak fwa pe viv mem sekans. Li inportan ki Morisien viv li. Parski, Darren, tou sa nou ti'nn fini dir pou arive. Tou sa, nou ti prevwar e nou ti dir dimoun ki ti arive, ti tret nou de tou le non. Ti tret nou de tou sort kalite non zwazo. Me azordi, inn vinn montre ki nou ti ena rezon, parski fer nou ti pe prevenir zot boukou kiksoz. Nou ti pe dir zot kiksoz. Me malgre tou, zordi, nou pa'nn abandonn zot, non. Nou ti pe touzour la ankor pou fight. Parski kifer, nou krwar ki sak personn, li an drwa retourn an aryer kan li fer enn erer. Mea culpa, tou dimoun fer. Kan nou fer erer, nou bizin rekonet nou fer enn erer. Me se pa pou otan ki nou abandonn enn dimoun. Parski sitiasion la, parey kouma ou pe viv li, nou osi nou fami pe viv li. E nou pena drwa abandonn kikeseswa. Zame mo'nn abandonn enn dimoun, non. Zame ou'nn abandonn enn dimoun, ou Darren. Mem ou pe pliye ou an kat, an sez, defwa, parfwa dimoun pa kone kouma ou fer, ou pe ed dimoun. Non. Kifwa ou pe gagn problem dan ou fami, ou pe ed dimoun. Kifwa ou mem, ou pa pe ase donn letan ou fami, ou mem ou pe ed dimoun. Me se bann realite ki Morisien pa konpran. Se bann realite ki Morisien pa trouve. Mo pa krwar ki enn zour ou vinn enn dimoun, ou kone save, mo pe sakrifie mo fami zordi parski mo pe bizin ed ou. Non, ou fer li de bon ker. Ou kone konbien fwa nou fer bann zafer koumsa? Me selman, kouma nou dir, antan ki kretien, nou aprann dan nou lafami. Enn, nou pa ziz dimoun, e deziem zafer osi, nou la pou bann oprime. Nou la pou bann kan ena linzistis, e nou pou touzour amenn enn konba kont linzistis. E nou trouv boukou bann lezot kominote ki pe swiv seme ki ou pe dir. Nou trouve lor rezo sosio ki boukou dimoun pe koumans swiv ou aktielman, e ki zot pe pli interese, Bruno, ki pou fer aster? Darren, sa konba la pena kouler. Wi. Sa konba la pena apartenans relizie. Li pena apartenans etnik. Li pena kouler lapo. Li pena kouler politik. E nou trouve pou li. E nou trouve a Rose Hill ki ti ena. Me what next? Kouma mo dir zot, mo ena enn randevou avek zot zedi swar. Mo dir zot ki nou pou fer. E antretan, petet zedi lapremidi ou opir vandredi matin, mo pou ena enn reynion avek bann sindika. Yer, mo gagn lokazion adres mwa avek kamarad Radhakrishna, sa dimoun kot nou koze. E la, nou pe bizin fer enn tab, kouma nou dir, ankor pli inportan, avek boukou bann personn nou la. Pozitif? Li tre pozitif. E mo'nn deza gagn rankont avek zot lasemenn dernier. La, nou deza koz avek zot, avek bann personn. Azordi mem, nou koz avek bann sertenn personn o nivo di sindika. E zot dir mwa, zot, enn parmi zot bann dimoun pa la. E dir mwa, atann li, zot vini vandredi. Zedi ou vandredi, aparaman, e li pe rantre zedi. Lerla, zot dir mwa, zedi apremidi, si pe rantre, nou kapav zwenn zedi swar, si disponib, ou sinon vandredi. Donk, ena kiksoz pe vini, mo kapav rasir zot, nou pa pou abandonn zot. Mwa, mo'nn touzour fer bann konba ki bizin, o peril de mo lavi, o peril de mo fami. Me mo'nn touzour debout ar Morisien kan Morisien bizin soutien. E seki mwa, mo fer enn apel avek zot, nou res solider, mo redir ankor, sa konba la, li pena kouler, li pena apartenans relizie, li pena apartenans sosial. Sa konba la, li pou ou zanfan, li pou ou fami e li pou ou bann gran dimoun. Mersi boukou.